sawa n'umuntu ntaje nyene reka nzokwijana nta kibazo acu bitwaye ariko ico ndaguhakaniye coco sinorindira mushikanje yarabuze umuntu ngo nzogendere mbe yombona gute nk'umupfukanyi canke nka murundi ubu ariko yitwagwaho n'abandi umugabo wanje nawe ari panika ntibyo n'ibintu byari kumushavuza ubwo ndayibaza ko ari siga waritse mbawe mwana mugana mujya bakubwiye yuko hano ariho batanga akazi genda ukarondera hanze ije nta kazi mbese kandi nta kazi ntanga ku bantu basa nka wewe mbe ndakubaza uwo muhungu muzanye nakubariye nti uwo muhungu ntawo nkeneye ngaha usubize uvanye sheri ko navuye ngatwa zizikanye byose ibi icese kiraguhinda umutima wawe n'igiki kwizimbanira aho bayiki Allo? Ni sawa? Yapfuye? Mana yanje we. Nibona nihangana. Isi nukiremye. Reka ndabe ari cyo cyangwa ndabagarukirako. Bihangane cyane n'ukuri birabaje gose sawa uvuye nyakunukuri mushikanje aramuswa ubwabo ko atari yarabingiye kagwaye intege za siporo zicika uwo mukozi nawe ga yemwe nahora ndamwemera mugasi gametse ukuntu ibintu byose birasanzaye akazi kazohava kamunanira kwera sheri habaye iki mugabo mwiza kumwe ngo ntumeze neza sheri waje kwakira amakuru mabi uzi yuko wo mushikanye nako ndakubwira azoduha wa mwana kabuze umugabo wiwe yo inarilahi wa inarilahi arapfuye we mana turako uzica mbaje cyane kubera iki batigeze bambwira ko arwaye nawe nari kugutelefona wari warungikira imiti je bane wiki undi sinzi gena bameze erega bambwiye ngo amaze imisiro ya muhanzi ahubwo sheri ejo tuze dusimbane kubaraba tubasuhuze sheri ndagukunda ariko mbabarire je n'ukuri urya musozi ntawo noduga wihangane basi tuzogenda uwundi munsi nibanywa amata
sheri mushikanje yobura umugabo ukaca umwene nzogenda nza kunywa amata iyo migezo bari yahe sheri mbabarira nukuri rya musozi nabonye nukuri ntaho noduga kwera kiretse tugenda n'imodoka sawa n'umuntu ntaje nyene reka nzokwijana nta kibazo ntaco bitwaye ariko ico ndaguhakaniye coco sinorindira mushikanje yarabuze umuntu ngo nzogende mbe yombona gute nk'umupfukanyi canke nka murundi ubu ariko yitwagwaho n'abandi ngo jewe namba yanyitiranije kurya ku nyene nahabonye nduga umusozi muri birya bibuye nyene je ngo nduzi inyuma y'umusozi ubwo nta makuru afise uzozibona je nawe tureha kandi sinzova aha turatahana Benda kwazi kumaze Sheri. tuzagiso habaye sheri kubera kugenda utamvugisha no kumvugisha kwera nakoze ikosa ryawe Kenshi ngiye nahoze none kunsezera ntusezera niba ntari barabara cyegerekana iki oya sheri nawe basi mbabarira nakubabariye genda wicare hajya je ndagiye basi genda ndagiye nishe ntiwanyine mu magogo ari marushwa wambwiye ngo nshobora kuduga n'ijya musozi kubera iki nimububuye basi niwigira gusugira urugendo rwiza umugabo wanje nawe ari panika ntibyo n'ibintu byari kumushavuza ubwo ngayibaza ko arisiga waritse taye ivyizigiro mutima wawe werekeza ahandi ndakubarira nti ntuzosubira kubibona ukundi mbese uri kuriyambika wambaye neza ugiye he Narega mama urakenyeye tuzokwicwe n'intuntu tugwe no ngaha mu nzu je nukuri mbasimbire ngaho mbe ndatembera shike no kukarigara ndabiko n'uruhuriro erega mama no kuguma twenyene navyo nyene biri mu bintu bituma tuguma tumerewe nabi mu muntu uraronka n'abamama baza bakagutera inkuru reka je mbe ndatembera ndabiko noronka abo tuyaga ariko mwana wanje arona ngaha kweri jenyene n'intuntu n'akabonge ifise ngaha aho watoye intebe basi ukicara ngaha twahungurura ibigori aho nyene ugiye kuyenzera mama basuku yenzera burya tugumanye je nawe tugumanye ne twijiriwe tutagira nico tuyaga reka ntembere na je nduhurira umuntu nukuri kandi birakenewe avuga mwana wanje niyoguma ngaha tuba twaremeshanya erega niwe ufise n'abatabundi bifise ga mwana wanje aho nyene urantaye ngaha so haragiye runa nzi ko ari we sigaranye aho nyene urantaye mama urazi reka turarose n'umushitsi iherava kodi hoda bahano amahoro mujo amahoro amahoro cyane amahoro amahoro gose amahoro
amahoro cyane mushikanje ihangane mushikanje ihangane ibintu turi ingenzi tuca twirukanga ukubona nyamwihangana isi niko yubatse aha ku isi tumeze nk'amashurwe mu gatondo urabona totahaye mu gihe ugasanga yumye ni ukubona nyatwihangana rero Mujomba, karibu banza wicare. yego agise Karibu. ndakubonye musaza wanje umutima wanje uraruhutse aho intuntu yari mu kunyica nabutwunda ndafata ino ndafata hirya ndabura ukuntu nakimwe ndiyaga nja muri iyo nzu nkabura mpamagara ndarushe cane mukuri kubura uwawe vyama bitoroshe bitera intuntu ariko niyo nasaba no kwihangana cane kimaze kuvyumva naje umutima waranyase kuko nabona ko mugiye ku bibazo ariko nakundi no kwihangana nta kundi kwanga twarihanganye none ko mutojana vyokunda mbega mana jewe nje gusaba nde je nyene mu buzima nzobushobora kuraba n'umwana shaka tukwe ntinge ndaye ko nobona umugira neza ashobora kumfasha ndabibona neza kwera mbega basha nje gusaba ngaca nje gusaba hiyo mpere hehe gusaba uyu mwana wanje gayemwe ndamuhekere kanji no ndabe asha nahambwira ndamumesere ndamesa nahambwira nkorope ndakoropa vyose ndabikora kugira ngo ndabukuno tuba nahambwira asha ndambwira vyose ndabikora Ashimana irampaye ndabonye n'umugore ngirasa reka ashimana ni hodi Bojana sawa ni sawa Bojana nje gusaba akazi kugenda kuno rero umwana wawe wanditse ukoze mali zo kudagira wari uje gusaba akazi yego mabuja mbawe mwana mugena muja bakubwiye yuko hano ariho batanga akazi genda ukarondera hanze ije nta kazi mfise kandi nta kazi ntanga ku bantu basa nka wewe mabuja hano ari akazi yana ngenda rero nayo nizigiye imana impaye ndakubona userutse niko mwana uriko uraganisira y'urugendo nda Bojana akazi kwera iraba basi n'umwana inzara kwera iramwishe basi nyuma akazi ngaburirira umwana imana izoguheza kire uwo mwana nibyo mwabyaye se mubyarira muzi shira se mubyaye kandi navuga simuvugurutse nkareba gatatu bamvuriye ku rupangu cyangwa sinisubiraho buza tubonane igenda genda mbwira ariko mana nuwo warunyeretse nyene nanje umugira neza aranyimya akazi ngaho ngende ntakundi bantu baza besabisha ubuzi umuntu yindi babusaba baraboneka ari kwacenda cane rero
Igihe cyane. Umeze neza. Ndashima. Urakomeye nawe? Turashima. Francine, muhira byifashe gute? Nawe ndabikumbuye. Sha muhira ni sawa. Gusa ibibazo byanjye narabikubwiye n'ibijyanye. Francine, ni ukuri nzi ko hari cyahindutse. Gusa nta ngorane wumva amahoro. Nta mugabo wanjye nawe amuhendahenze arakemutse kwe. Dore rero yarabyemeye mana we. Sha mukuri nabwo waryohewe abyemeye. Ubwo mu minsi witegura uzoca uza muhira. Yo dore rero warakoze cyane, ndagushimiye cyane. Sije nzobona n'umusurageti. Ngiye kuraba umugenzi ngaho haruguru kandi nawe nihuta. Wowe umunsi ugeze nzokubarura. Sawa nta ngorane. Yego. Sabwe madam. Ndabona Nadia katari hari. Yego. Gusa zirya muntu zamutama kari uzimesura. Babujana none ibi bigori ubona no biheza bigakunda kweli. Nonyarutse ugire bikeyi hamucuza kuzimesura. Babuja gusa kweli rero. Urabona ko bijya bihuzu bya data buja ari bijinisi. Curabana akazi wampaye ngaha kariko kantera amababa. Uraba mukanyongeza umushahara kweli kubera jewe. Ariko nzobora nitahira. Ikindi naco je zijya mpuzu zo munsi ntazomesa. Oya. Ewe shazamu nawe uransetsa. Impuzu zo munsi nta kibazo urazihoza. Mbere wari wazisakambura zibona rero. Zirya urazihoza ndazimesurira nta ngorane n'imwe. Ibyo nabyo byo kongezwa umushahara. Muzovugana na boss urazi ko ari we yaguhaye akazi. Je nta kazi naguhaye. Gusa kweli mabuja. Ibyo naho bimbwiye kweli. Je numva umengo bivuganya agahema none ari we yampaye akazi. Kumengo bivuze nkuko ushaka nyene ko nogenda. Bonda bivuganya agahema. Nukuri nta gahemo karimo. None zamu nkawe ugiye ubona no subira kuronka undi muzamu ameze nkawe. Basi ndaza kumuhendahenda ndaza zokongera nta ngorane. Babuja kweli birangyoheye kwera ahubwo. Gace nkora nk'imashini imbere. Babuja nkamwe ndabemera kweli. Ashaho aho ni sawa kweli. No kuri kore mandaguhaye n'icisi. Yo ewe shazamu nawe urandyoheye. Aha. Murano ninga. Asha no kuri kweli reka narisa no wahiba. Wewe warahibagiye kweli nyisi yari myinshi. Ariko hamenya. Kariyo. Yakira ni. Bana wewe urarima. Vuba. Sabos. Kari waje kuguru. Bose umutima uri mu bigori. Babuja yambwiye ngo ashaka kurara ari ubugari bw'ibigori no munsi. Mwiriwe neza none. Nta ngorane kweli. Ni sawa chef, ni mbone namwe. Mahoro. Karibu muri isanze. Yego. Baby. Sheri. Sheri? Nta sheri ngaho.
sheri habaye ko sheri ko wahindutse habaye iki mbe nakubaza uwo muhungu muzanye ujya musire wabonye ngo ndavyemeye ubu nyene uramuzanye nyene no mu rugo rwanje ngoba wafashwe n'ibiki byakubayeko nakubariye nti uwo muhungu ntawo nkeneye ngaha usubize uvanye sheri ko navuye ngo twazirikanye byose ibi cyose bikaguhinda umutima wawe n'igiki kwizimbanira aho bayiki navuze nturiraho canke uhitemwo jewe ngende musigarane nawe sheri wafashwe n'ibiki sheri nta sheri ngaho Madam bayo